Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Achilendo ochokera ku midima otchedwa Elonoya Demons atsika akuchita chikondwerero chawo kuma website achipembedzo cha Satana achamatchedwa kuti LCD lero pa 12 February masanasana zithunzi zikuonetsa Elonoya ndangelo akugwa amene amabwera kuzayendetsa boma la dziko lapansi koma kudzera ku zipani za ndale zimene zimasankhidwa ndiwo eni muja adachitira kutisankhira chipani cha DPP pa 5 September ku mdima wa ku LCD ndi mmene achitiranso zipani zina zonse zimene zimayendetsa maboma ku dziko lapansi. Angelo amenewo amatchedwa kuti Elonoya atsika. Kuli nthumwi za zipani zolekanalekana koma zimene zikuonekera kuti zachita kava holo yonse ndi mbendera za zipanizo zimene zafika pochita chisawawa mu holo imeneyi. Sizikudziwika kuti munthu ndani koma nsalu ya makaka a zipani zolekanalekana. Kuti ngakhale muone makaka a zipani zanu kuno ku Malawi zikutengera ukatswiri wa yapo ndi yapo. Izi zili choncho chifukwa ndi mmene achitira monga tikudziwa tonse kuti mkulu wa dziko lino lapansi ndi Lucifer. Wolamulira wa dziko lino lapansi ndi Lucifer. Adamutengapo Yesu nkumkweza pa phiri ngati timatsata Baibulo nkumuwuza kuti unene chimene ufuna ine ndidzakupatsa. Mkulu wa dziko lino lapansi ndi Lucifer. Amalamulira mabungwe, amalamulira zipani, amalamulira maiko, amalamulira mipingo, amalamulira magulu olekanalekana amene akonda maonekedwe ake ndi kutengako chimodzi mwa zimene iyeyo adaziyika mdziko lapansi. Ukakonda limodzi mwa khalidwe lake, mukakonda imodzi mwa system yake, mukakonda imodzi mwa chitidwe wake, mumakhala kuti inuyo muli pansi pa Lucifer. Ndunena kuti mukakopeka mtima m'miyoyo yanu kutengako imodzi mwa system ya mayendetsedwe a dziko olede automatic, inuyo amakutengani kuti muli gulu limenelo. Angakhale pamene mukusonkhanapo mutakhala kuti simunayike makaka aliwonse a dziko lapansi, makaka aliwonse a chisimikizo chakuti muli kuchipembezocho, koma zipembezo zambiri zimalamulidwa ndi Lucifer. Lero tikunena za angelo otchedwa Elomai. Aelomai awa amabwera nthawi zonse kukamachitika zikondwerero ngati zomwezi zimene zikuchitika lerozi, zimene zimakhuza kwambiri anthu andale. Ndimati nnene kuti awa ndi madepartment akalonga ochokera ku midima koma ndi mapartnership azipani za ndale. Ndakhala ndikufotokoza mokhola ngati kunyozetsa zipani, kumanena poyera mosabisa kunenera masana mdziko lomwe lino kuti tikangonena kuti ndale ndi kuti mukunena chipembezo cha Satana pachokhachokha, chifukwa maufumu ndi maulamuliro aku ndale amachoka kwa oyipayo. Anayamba kuonekera m'buku la Yohane chapter number 10 pamene adanena kuti sikudza mbala kuba koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Ineyo Yesu ndadza nawo moyo, koma imene imadzayi ndi mbala imene imabwera ndi kuba, kupha ndi kuononga. Tidafotokoza ndibwerezenso pano kuti kupha, kuba ndi kuononga ndiye makapitolo akayendetsedwe ka chipani ku dziko chimagona nkupha, mbodza ndi nkuononga. Zimenezi
ndi zimene zimakaonekera kuzipani za ndale kwambiri kusiyana nzinthu zabwino. Inu ndinu mboni. Kuchipani ndi kumene kumaonekera kupha, kuchipani ndi kumene kumaonekera kuba, kuchipani kumene kumaonekera kuononga. Choncho ili ndi khalidwe limene oyipa amalisungiza kuzipani za ndale ku dziko lapansi kuti chikadziwike kuti chipani chimayenera kuonetsera kutulusa utomoni wakuba, kutulusa utomoni wakupha, komanso kutulusa utomoni wakuononga. Inu ndinu mavikitimu posachedwa achipani chimene changochoka, ulamuliro umene wangotha. Tinaona ukupha, tinaona ukuba, tinaona so ukuononga, mpaka pamene tinakhumudwa ndi kunyamula mavoti athu kupita kukavota, chifukwa zinali zipani za ndale. Unali ulamuliro wa ku dziko lapansi umene unafika potilowa kukhosi nkutidesa nkhawa kuti tilephere kuchita zimene tidafunika. Mundikomere mtima mpingo wa Mulungu. Zithunzi za ku LCD zatuluka masana, maphokoso apakalapakala muwamve mu odiyoyi. Ingotolani zimene ndikunenazo. Kutsika kwa Eromayi mu mndandanda wa msonkhano umene ukuchitika lerowu, chidwi chanu choyambirira ndikuona makaka azimbendera zolekanalekana zochokera ku chipani. Zimakhala chonchi kuti pamene pakuchitika misonkhano yosonkhanisa akuluakulu andale, amayikako zokambirana zimene zimayendera kuchoka ku maunduna ochokera ku midima. Maunduna amenewo zotulutsa za maundunawa, maajenda amaunduna aku midimawa amene amachita limodzi ndi mndandanda wa ziwanda, amatenga nkuatumiza kuzipani ndi maundunanso a dziko. Simunamve chichewa. Kundimako akamasankha mabomawa, iwowo amakhalanso ndi madipatimenti amaunduna akundima. Mukamamva kuti the principality and power imene timayipeza kwa Efeso chapter number 6 imayenera kuchita manifest ku dziko lapansi lino, kuchipani china chake, kuntundu wina wake, chifukwa Lucifer la mphamvu zake sanangozibisa kuseri, amazibweresa kumatupi anyama, kuma humans, kuti zikaonekere. Khalidwe lake sanangokhala nalo kudzenje, sanangokhala nalo pansi pa nyanja, amalitulutsa kuti likaonekere pakati pa anthu amene ali mdziko lapansi. Ndi zimene Lucifer amayendetsera maboma ake. Ndiye mkhalidwe wake wa Lucifer uwu unagawanidwa madipatimenti olekanalekana. Lerolo mmene akunena kuti zokambiranazi kuli oyimirira amene ndi Aeromayi, ndiye kuti musakayike konse. Aeromayi ndi mtundu wa ziwanda zimene zimachita kwambiri ndi corruption muzipani za ndale. Ndi center ya Yohane 10:10, sikudzambala koma kuti ikaphe, kuba ndi kuononga. Amachita ndi mtundu wa ziwanda za Eromayi zimene zimachoka ku maenje nkukapita ku chipani chimene anasankha okha. Inuyo nkuzangopherezera mukamakasankha ku dziko lino lapansi, kuchipasa zochita zofuna zawo. Makhalidwe onse amene mumaona oyipa, choyamba mudziwe kuti amachoka kwa Lucifer. Khalidwe lililonse loyipa limachoka kwa Satana. Now mukamapeza makhalidwe olakwika akuti munasankha chipani cha MCP, ndiye mukuona makhalidwe olakwika. Makhalidwe olakwika mukuwaonawo amachokera ku mademons, amachokera ku ziwanda, amachokera ku Lucifer. Lucifer uja ali ndi madipatimenti ake, ndipo zimene zija mmaziona zoyipa zija ndiye ulamuliro wa Satana kudzera muzipani muja. Sono pamveke pano ndi chifukwa chani timanena kuti boma la Malawi, pa nthawi yomweyo timanena chipani chimene chikulamula boma. Sakumva munthu. Boma ndi lina, chipani ndi china. Sono
governing ya maboma kayendetsedwe ka maboma a dziko lapansi kanayikidwa kuti kadziyenda ngati mwachifumufumu kumene ndikolekana ndi kayendedwe ka ndale. Tsopano muone zimene anapanga Satana Mdierekezi, ndikonena kuti anayesesa kulikhalira boma nkubweresa chipani kuti chikalamule boma. Sindikudziwa ngati chichewa mukumva nyamata kulikonse kumene muli. Boma ndi lina, ndipo boma liyenera kukhala padera. Koma Satana Mdierekezi anausa zipani. Ndiye chodabwitsa nchakuti mukamavotera boma inuyo simmalivotera boma, mumakavotera chipani. Chifukwa kodi mukuganiza kuti mukamamva kuti boma ndi lina chipani ndi china zimamveka? Kapena kuti sense yake inuyo imachita bwino mmutu mwanu? Mukapeza kuti zoona ndithu boma ndi lina chipani ndi china, chifukwa chipani chimakhala ndi likulu lawo ndi maofesi yawo, machairman yawo, pamene boma limakhala ndi ma principal secretary, nduna zawo ndi zochitika zawo. Sovona mumve pano, Lucifer anapereka mphamvu zake zonsezi ku zipani kuti akachite overpower maboma. Nchifukwa chake kufikira lero kulibe boma limene limayendetsa boma. Ndikulankhulani ndi bulutu wa standard 3 tepa zimveka bwino, chibulutu chizimveka mkatimo. Ndibwereze chichewa pano, kulibe boma limene limaziyendetsa bomalo. Maboma analola kugonjera zipani. Ndiye boma lili yapo ndi galimoto yopanda dalaivala, ndiye chipani ndi dalaivala okalowa mgalimoto yo kuti akayiyendetse. Zimene anachita Satana Mdierekezi ndi kuchosa dalaivala ku boma, ndi kuchosa dalaivala mgalimoto yotchedwa boma, kuti dalaivala tizikupatsa ndife amene adziyendesa chinthuchi. Tsono amene anayika mphamvu zimenezi ku zipani ndi Lucifer, kuti ngati kuli mtendere wa dziko lapansi awupeze kuchokera ku chipani chabwino, ngati kuli mavuto a dziko lapansi a dzikolo awapeze kuchokera ku chipani choyipa. Ndi mmene Lucifer anayika setup yake. Choncho mudziona kuti tikamafuna kusintha boma timasintha chipani. Very complicated ana Mulungu. Ngakhale dziko lapansi, sukulu yanu imamva bwanji kuti mumakantenga munthu wandale mukunena kuti mukusintha boma? Mumakantenga munthu wa chipani ndikunena kuti mukusintha boma. Kumanena kuti chipani ndi china, boma lijanso ndi lina, lili ndi ndondomeko zake, lili ndi malire ake. Lucifer analichenjerera dziko lapansi. Ndiye machenjerero amenewa amene Satana analichenjerera dziko lapansi poliyikira zipani kuti liziyendesa dziko lapansi. Ndiye zipanizo ndi zimene ine Twaibu ndikufuna ndizikufotokozerani in a calculated statement kuti zipani za ndale zimayendesedwa ndi Lucifer. Ndiye Luciferayo anayika madepartment ake aziwandazo. Ndiye madepartment amenewa nda amenenso amakayang'anika kuboma. Mukati unduna wa za maphunziro nazonso ziwanda zili ndi mtundu wawo. Amanena kuti sendelera demons. Masendelera demons ndi amene amakachita nawo ku unduna wa za maphunziro. Tidzafotokoza momveka bwino tsiku lina, pakuti apa tili ndakanema apo ndi apo amene akuoneka ndi kuvuta kwa network ndi mitamboyi zizima ziyakako tidzitola zimene tionekezo. Masendelera amachita limodzi ndi department ya za maphunziro. Awa ma Elomai amachita limodzi mboma lililonse koma ku chipani ku nkhani yokhuza corruption imabwera kuchokera ku ma demons potchedwa ma Elomai. Choncho
tsiku lina mundanimve ndidzayenera kufotokoza mu audio ina satane maunduna onse ndi mtundu wa ziwanda zimene zimakachita ku maundunako. Ziwanda zimenezi zimatumizidwa ndi Lucifala koma chanelo chawo amadzera ku ndale, chifukwa mukasankha boma mumatenga nduna kuzisankha kuchoka ku Japan kuti zikalamulire boma. Zinthu amalawi ngakhale dziko lonse lapansi ku Africa ndi kwa azungu komwe sizidzayenda bwino mdziko lapansi ngati nduna zoyendesa boma ziyenera kuchoka ku Japan. Simukumva chichewa. Ngati nduna tizasira zipani ndiye ziziyendesa boma sizidzayenda bwino, chifukwa zipani zili under attack. Ngati ichichina ndi kuchifotokoza pano pa LCD ndimati m'maso mwanu muyere ndipo dziko ndidzalankhula zimene zimosaopa komanso mosabwerera mbuyo kuti zipani za dziko lonse lapansi zimakhala under attack chifukwa ndale mwini wake ndi Lucifer. Ndiye anthu amene ali corruptediwa, amene amayendera osati maganizo awo koma maganizo a Lucifala poyendesa boma. Inuyo amenewa ndi amene mumasankha kuti akayendese bomalo nukayika mpaka kufa ine kuti dziko lapansi lidzalandira chilungamo. Ndi nduna zimene mumazitenga kuchoka ku Chipani, chifukwa Chipani chili ndi otsogolera amene ndi ziwanda. Taonani lero pano atsitsa a Elomai. A Elomai ndi mtundu wa ziwanda zimene zimachita deliver corruption m'maboma, zimakatula corruption ku Chipani, zimatenga corruption iyo imene ili ku Chipani iyo ndi kuyilowetsa ku boma. Corruption iliyonse imene imachitika kudzera m'maboma amene amakhalapo imachokera ku ziwanda zimene zimatchedwa kuti Elomai. Ndiye ophweketsetsa makaliya, ophweketsetsa amene amanyamula ziwanda zotchedwa ma Elomai kuzibweretsa m'dziko lapansi ndi anthu amene amachita nawo zinthu za ndale, chifukwa ku ndale kukangolowa iwowo amakupanga register as a Satanist. Ndiye umakhala a member, kaya ukudziwa kaya sukudziwa, umakhala a member. A political parties, a political member is a satanic member according to satanic view. So taona ni pano. So taona ni pano chimene chikuonekera. Makosana amenewa amene tikuatcha kuti ma Elomai amatsika ndipo atsika. Chikuchitika nchani? Ofotokozera Kalasimeti Adeta akuntero kutchula dzina lake. Kalasimeti Adeta akunena kuti chaka chino ndi chaka chimene tikutsitsa maulamuliro ochokera m'manja mwa Elomai kuapititsa kuboma. Malingana ndi mbiri ya ma Elomai, Chipani chikasankhidwa kuti chikuyamba kulamulira chimafunika kuti chilandire ma Elomai demons kuti ayendetse bomalo. Ndiye zipani zimene zasonkhana pano kufotokoza kwa Classmate Adeta akunena kuti ndi zipani zimene zangochitika kumene zisankho kuchokera chaka chapita ndi chinacho mpaka chaka chino cha 2026. Zipani zake za nyuwani zimene zikungolowa kumene mboma ndi zimene zikufunika kuti zikhale pa chikondwerero cholandira nawo ma demons wa mwapadera kuti akayendetse nawo dziko. So pano mumve pano chipani cha dziko lino la Malawi, chipani chathu ndi cha nyuwaninso chimene chalandira nawo kumene boma ali. Ndiye kuti muno musonkhano huu chipani chathu chilimo cha dziko lathu chikulandira nawo ma demons. Mbendera zikuoneka,
makaka akuoneka muchipwirikitipwirikitimo. Ine ndikutha kuona mbendera za dziko la kwathu, makaka dziko la kwathu akuoneka, yero akuoneka ku Uganda, tikuona makaka olekanalekana ali pomwepo amene akuchokera kumene ku Chisankho ndi akulandira ziwanda zimene zimatchedwa kuti ma Elomai. Tsono apa akuoneka kuti amene wayimirira kufotokozera ndi classmate Adeta. Classmate Adeta akumpasira Rozina Kinka kuzimene amafotokoza. Ndi Rozina wayimirira, iye akunena kuti tabweresa systematic corruption kuti tikaipange deliver kuma new political party amene akufunika kuti akayang'anire according to satanic view, according to satanic stand. Chizimveka chijewa pano kaudiyo kakutseguleni m'maso pang'ono kukupasani kukayika kumene munali nako ndikuganiza kuti kusankha zipani amasankha ndi Mulungu, atsogoleri amasankha ndi Mulungu. Ineyo sindikuona chimozimozi, ndikuona kuti utsogoleri wa dziko lapansi sasankha Mulungu. Zizimveka chichewa na Mulungu sasankha Israeli. Mulungu sangasankhe anthu adzitibera. Mulungu sangasankhe munthu adziononga. Mulungu sangasankhe munthu abwerese njala dziko. Mulungu sangasankhe munthu abwere mdzikomo ndalama zonse za dziko la Malawi akazimangira nyumba yake ku Argentina, akazimangira nyumba yake ku Qatar. Mulungu sangasankhe munthu kumbweresa mdziko lino chitukuko chonse cha nyumba zake zonse zabwino amange kuchekera mu ndalama za boma. Mulungu sangasankhe munthu kuti azitibera. Simumva bwanja anyamata inu. Mulungu sangasankhe munthu wadira kuti alemereka kuti akamachoka pa mpando kumamva kuti iyayi ndi nambala 1 mu Africa monse, nambala 1 Malawi yonse, the list ya richest chakuti. Sangasankhe munthu wakuti lero anali ndi 20,000 akamachoka pa mpando chakuti trillion. Sangasankhe munthu kuti azikundikire chifukwa diyera ndi imodzi mwa ntchito ya Lucifer. Kudzikundikira kudzikonda ndi imodzi mwa ntchito ya Lucifer. Kotero kuti Lucifer ndiye otsogolera diyera, ndi maprinciple ochoka kwa Satana amene amayendesa maikowa. Diyerali ndi chizindikiro choyamba kuti Mulungu samasankha asogolera adiyera ngati amenewa. Sizingatheke inuyo nokhatu mmangodzipangira kuti ayayi usogolera amasankha Mulungu inuyo kufuna kwanu, koma Mulungu sakhala nawo izi za Mulungu savota. Mulungu amasankha, zikangofika pa mavoti amene amavota ndi Lucifer. Simukumva wanthu. Mulungu udindo ngati munganene kuti usogolera amasankha ni Mulungu. Mulungu akamasankha msogolera samavota, amaloza. Mukanazamva chichewa chimenecho chingakudalitseni kwambiri ndi kupereka tanthauzo lenileni lokutsutsani inuyo asogolera mipingo ndi amipingo ina ndi anthu asikhulupiriro ku dziko lapansi amene mumatsimikizira kuliuza dziko kuti usogolera amasankha ni Mulungu. Mulungu sasankha msogoleri, Mulungu amaloza. Chinthucho chikangofika pa mavoti chapita kundima chimenecho. Kwa Mulungu samavota, avotera amangoloza atu aibu ndino president wa dziko la Malawi dathira pamenepo. Pitani kwa Sauli kunali voti, pitani kwa Davide kunali voti, mupite ku mafumu onse amene mwapeze m'Baibulo. Simukamva kuti kudali siku la chisankho ankangoloza kutuma aneneri, ankafunika kuti ku Malawi kuno adzingotuma aneneri. Nkubwera aneneri nkunena kuti ujeni nyamata wa ku Kasungu ndi amene ukhale president, atero Yehova. Zathera pamenepo chifukwa chinthu chimene wasankha Mulungu amene amanena ndi Mulunguso kutuma anthu kuti akaloze. Tsopano inu simadalira electoral commission ndi Mulungu, mukamati mitudio ndi kumbwambwana tilina koku nkumambwambwana kuti usogolera amasankha Mulungu. Wasankhira kuti Mulungu sanasankhepo msogoleri. Izi nza kumidima maumboni yake ndi awa ndikwaona ine ku LCD. Leroto anyamata otchedwa Elomai akubwera mmeneko. Nge uyu amene amatilankhulayi classmate Adeta akuti
ma Elomai akubweresa kuzipani za nyuwani mzimu wa corruption. Ndiakuti imeneyi ndi corruption ikubwerayi akuitcha kuti systematic corruption. Tsono nimafuna ndiyambe kumvetsesa bwino kapena iniyo kumva bwino mukufotokoza ukuku. Ndakhala nawo m'misonkhano ingapo ya chipembedzo cha Satana, ndili ku chipembedzo cha Satanako, ndipo a Elomai ndikuwadziwa bwino, ndi amene amandipangitsa mwano kuti ineyo ndzinena kuti ndale zimachoka kwa Satana, chifukwa I know I was there, ndipo ndimadziwa kuti kodi boma limayenda bwanji mukasira ndale amayendesa si Mulungu, mukangosira andale ayendese boma ndekuti mwasira ziwanda ziyendese boma. Sizimveka pamenepa zinthu zimenezi, ndi chindunji chimenecho, palibenso kuchotsera, ndi chindunji. Mukangosira chipani chiyendese boma ndekuti mwasira ziwanda ziyendese dzikolo. Kotero kuti simunganene kuti Malawi ndi dziko loopa Mulungu, palibe, chifukwa mwasira wanthu, anthuwo andale. Simunasankhe Minister of Agriculture kungontenga chifukwa chakuti anaphunzira kuchoka ku college nkumuyika unduna, mwapanga zimenezo. Mwasankha Minister of Finance chifukwa choti mwakangontenga kucha anthu odziwa za ndalama ndangati sali mchipani, mwakatenga kuti ayang'anire ndalama, mwantenga ku chipani. Nduna ya za mdziko mwaitenga, kungoitenga chifukwa choti imadziwa za chitetezo inakaphunzira ku school, mwaitenga ku chipani. Nduna ya za malimidwe mwatenga chifukwa chakuti anaphunzira za agriculture, ophunzira za agriculture ati mbwewa, mwatenga ku chipani. So zipanizo ndi zimene tikunena pano kuti zili ndi ubwenzi ndi ziwanda. Ndiye lero ziwanda zija ndizi a Elomai. Ndiyakuti chinthu choyamba chimene chabwera ndi systematic corruption. Ndimafuna ndinene kuti systematic corruption kudzera mwa Elomai inabwerapo ku Malawi kuno, ngati ikubweranso lero pano kudzafikira mboma tangosankha kumeneli, ndikuti anyamata tili pa chipweteko. Kutanthauza kwake ndikwakuti chiwanda chimenechi cha Elomai chinadzabwerapo mu 2013 kudzalamulira dziko la Malawi, ndipo chitabwera mu 2013 chinabweresa systematic corruption imene inkadziwika kuti Kashigate. Kaya mulipo mwepo zitabwera a Elomai, I know I've got a tangible evidence. Zitabwera atabwera Elomai mu 2013 ndamene anabweresa chicha chinkatchedwa kuti Kashigate. Lerolo mmene akunena kuti ma Elomai abwera mdziko lino la Malawi, kutanthauza kwake ndikuti atibweresera mzimu wa systematic corruption tikhala tikulimbana nawo mdziko lathu lino. Ndipo mzimu umene wa systematic corruption ngati ungabwerenso ndiye kuti tiyembekezere zimene zinachitika 2013. Mu 2013 anthu tidavutika kwambiri, kuvutika ndi nkhani yakumva nkhutu imene inkatchedwa kuti Kashigate. Inu mudali pomwepo munamva nawo, ana anzanga ngati simudamva, anabwerapo ma Elomai department yoyang'anira zakatangale imene mumayipeza pa Yohane chapter number 10 verse number 10 inabwerapo. Siku dzambala inabwera a Elomai nda siku dzambala anabwerapo ma Elomai kuti adzabe, ma Elomai kuti adzaphe. Mukukumbukira kuti mpaka zipolopolo zimalira kufuna kuphanirana ndalama za Kashigate kweli ateni uko. Mukwadziwa anyamata amene aja, tamverani makosana. Lero ma Elomai mmene abwera nje kuti kutanthauza kwake nkwakuti abweresa systematic corruption. Ndiye ndikungokukumbutsani kuti systematic corruption idayenda bwanji mboma limenelo lakalero. Inabweretsa chinthu chimene tinkachitcha kuti Kashigate. Tamverani, mu systematic corruption itabwera mu 2013
iyi ndikuiona lero ku LCD inakhuzitsa apolisi, inakhuza Kashigeti, Malawi Army inakhuzidwa Kashigeti, hailake ya mapolitician inakhuzidwa ndi Kashigeti mu 2013. kutanthauza kuti lero mmene Eloma yakubweranso kuzavutitsa boma ili tikhale m'maso, chifukwa ziwanda zimenezi zimalowa kwa andale amene mwasiyira maudindo kuti akayendetse boma, ndiye zimalowa zimabweresa chimene chikutchedwa kuti systematic corruption, imene kuba kwake samaba munthu mmodzi koma mumayenda mu system, mmapaipi akabedweka ndalama, mmachanelo akabedweka ndalama. Sizimangochitikayi, mumakhala kuti mukupanga zinthuzi under the influence of demons. That demons maina awo ndachina Elomai ngamene amabwera. Ndiye pano ndikuchenjeza kuti ma Elomai abwera 12 koloko ya masana ino, ndimene ndikuonera LCD lero pa 12 February akugawa kuzipani zimene zangosankhidwa kumene dziko lonse lapansi kubwera kudzayendesa nawo boma. Ndiye kuti kutanthauza kwake kuti mumvesese kuba kumene kumachitika ndandale amene timasankha ngati maunduna, ma principal secretary, mipando ikulu imene timasankha kuchita appoint kuti ikhale, mukamaona kuti kumene koko kukuchitika katangaleyo amachokera ku mphamvu za ziwanda zotchedwa a Elomai. Ndi chifukwa chake munthu wabwino amakanika kukana kuba, munthu woti sankafuna kuchita nawo katangale amavomera kuchita nawo katangale. Mwachisanzo itatipeza systematic corruption mu 2013, department yodalirika imene imadana ndi kuba inakhuzidwa nawo kuba apolisi. Department yodalirika imene imadana ndi kupanda chilungamo kapena chitetezo mwachilayina, Malawi Army inakhuzidwa nawo. Ziwanda sizinaope mfuti. Elomai anakafika kwa akuluakulu achitetezo, anakafika kwa akuluakulu a polisi, anakafika kwa akuluakulu andale, nkwabalalisa onse nkwayika pamodzi. Chitseko chinatseguka kuti pa chotseguka ndi Elomai. Yohane 10:10 sikudzambala kuti ikaphe kuba koma kuononga. Ndipo kuononga ndi kumene tikukutcha kuti Kashigeti. Dzimakobiri zinkapedzeka nkhalango, zinkapedzeka m'mabuti mwa anthu. Ndiakuti chimenecho ka system kamene koko kabweranso, sitikuti ayamba koma pano abwera. Kayayamba liti koma abwera. Tentionerereni pa zaka 5 izi, kapena tentitengeni kugwada pansi kupemphera kukangana ndachina Elomai amene akudzawa. Mundimvese pano makosana amenewa mmene abweresa systematic corruption, akunenanso kuti kumabweranso imene amayitcha kuti state capture allegation, mmene mumakhala kuba kwina kwake kumveka ngati mbirimbiri choncho. Mwachisanzo a Elomaiwa anazatikhuza paija imachedwa kuti Sata scandal. Kodi Sata scandal chinali chani? Ndi pipeline yochokera ku ziwanda zotchedwa ma Elomai inakhuza mpaka na nduna zikuluzikulu, mpaka na a vice president. Inu munalipo, munayimva nkhani imeneyi. Anamfinyana ukhaukha koma sinkabwera komweko. Ndi nkhani yovuta kwambiri. Mukanena kuti state capture allegation, malingana ndi kufotokoza kwa classic Dante kapena kuti classmate Dante, akunena kuti awawa abweresanso ma allegation scandals ngati amenewa ochitika mdziko. Ulendo uno kayakhala ndani koma zili m'maso. Ana Mulungu mukhale m'maso, achitetezo mukhale m'maso, achaina kazipani mukhale m'maso. Ziwanda zimenezi
zikuberani anthu anzeru amene mwapasa mipando nkuwapasa maganizo amene wawa, chifukwa maganizo amene owononga zinthu zaboma ochokera kwa anthu amene masankha kuchokera ku ndale sangokhala maganizo awo okha, amachokera ku mphamvu za ku midima, ma principalities ndi amene amalowa, amakhala kuti anthu amene wawa ali under attack. Kuba kwina katangale wina amene amachitika ndi anthu akundale amene timasira kuti ayendese boma ndi maatakitu, simuziwa ndi maatakitu. Mumve pano classmate atanta kunena kuti ntchito imene mukagwire ndi kubweresa economic mismanagement crisis. Sakumva munthu the Eromai abweranso ndi economic mismanagement crisis. Anyamata watu analipo dzana tangwacho sakumene pampando pamene anali kulamulira limodzi ndi MCP, makosa nake ndi omwe ziwanda zake ndi zomwe zachina Eromai anatibweresera imene ndikuimva lero ipano, the economic mismanagement crisis. Kulephera kuti zinthu zikayende bwino. Ine madabwa mafuta panzera zibambo kuno chipweneni, ma MP kuno chipweneni, galimoto za polisi zikukafola mafuta avuta, galimoto za boma timakafola nazo pa line. Inali economic mismanagement crisis. Chimanga munachiona mmene chimakwerera kachima kapita kuti economic mismanagement crisis. Kaya sikhala yomweyo imene idzere nkusonkho kumene anthu azunzike nkhani zosausa. Tsono ziwanda zimenezi zimakapanga disorganize ma management kuti akayende bwino, ndiye amazapanga mismanagement. Zinthu sizimayenda bwino, zimabalalika, zimasokonekera, uchifwamba, uchigawenga, kusayenda bwino kwa zinthu kamba kakusowa kwa kayendetsedwe kabwino umachoka ku achina Eromai. Choncho ma Eromai ndamene ali pano ndikupepeseni mpingo kuti LCD ya leroyi ikubwera movuta kwambiri, mwina chifukwa cha weather. Ikupita yapo ikaoneka basi olankhulawo kaya wina uchawamaliza bwanji patali sizikuonekera. Ndiye ndikungobwera ndi zimene analankhula classmate adenta. Classmate akunena kuti chifukwa cha mismanagement crisis imene imabwera mdziko, izi zimayamba kubweresa high inflation and cost of living. Kazumveka kaya usaiwale kuti akukupasilani LCD ndi wafiri, koma kumveka kwanga ndimveke ndi khutu la chidziwitso kuti kodi zimene zikuchitika lero lozi kubwera kwa Eromai mboma limeneli zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti ife amene sitimachita nawo ndale koma timadya timagula muno Malawi, sitichita nawo ndale timaponyeza anathu ku sukulu, timadalira chuma chomwechi chimene chili Malawi, ndalama yake yomwe imene ili kuboma ija ndi imene timayidalira kudzera m'misonkho ya ifenso amene timadula nawo msonkho. Ngakhale ife sitiyendetsa nawo ndalezi koma msonkho umatikhuza ku mipingoko, amamembala ali m'mipingo mwathuwa amadula nawo msonkho. Nawo tikufuna kuwauza kuti akamaona kuti zinthu sizikuyenda bwino, ine twaibu ndikufuna kwatukula maso kuchokera ku zithunzi zimene ndimachita mwayi kuona kuchokera ku LCD website ya chipembedzo cha Satana imene imatenga nawo mbali kufotokoza mbali ya Satana ichite chani ku dziko,
mbali ya satana ichita chani pa weather, mbali ya satana ichita chani pa chuma, mbali ya satana ichita bwanji pa za umoyo, mbali ya satana ichita bwanji pa kayendesedwe ka zinthu zamasewera mdziko. Ichi dzanja lawo likhala pati amaonesa ku LCD. Ngakhale tu anthu amene ati afere ku mastadium kuzikondwerero ku LCD amanena kuti sports the Olympiacos apereka ku Malawi anthu okwana 22 amene aperekedwe, amene kuchoka January kuzafika December tiwamva kuti afera ku ground afa ndi BP chifukwa cha mpira azimangirira Olympiacos akuitanisa zimenezi. Sakumva kaya munthu timapereka ripoti limenelo. Ndiye ine ndikukupasani ripoti ili ndicho linga choti inuyo anthu amene mumapemphera za ndale zisize kukuzani koma mkamaona kuti zinthu sizi kuyenda bwino musadayambe kuyang'ana maso pa nduna imene sikuyendesa bwino department iyo. Mudziwe kuti ndunayo siri yokha ili ndi chipani cha satana chimene inu wopemphera ndi mdani wanu. Ndiye ngati muli ndisochita muchite. Kaya mukwera kuphiri kwabwera china Eromani kusasokoneza makobiri awo kuti dula msonkowa akunena kuti akutibweresera nsoka wiri systematic corruption imene inabweresa chizungu chochedwa Cashgate. Akuti imene yabweranso ngati kuti yachitika ngati koma yabweranso ngati yachitika Cashgate mboma ili ngati koma yataniso yabweranso the systematic corruption. Kutereku chimachini ziwanda zimenezi zikuunika kuti zigwira ndani basi pa kazagwira chimwene akumwerawa pa kazagwira chiwiri yawo kazi ndiye zigwira ma department kenako kuchitikanso kawiri Cashgate. Kaya izachedwaso Cashgate koma systematic corruption ikubweranso yabwera ndachina Eromani. Believe me, whether you like or not, Eromani demons abweresa kawiri abwera kuzachita deliver systematic corruption. Ndiye kuti imeneyi imabweranso limodzi ndi ma state capture allegation ngati achachi na sata a business awatinawo naposachedwa pompawa kaya kuti chani kaya anatibera ndalama za fertilizer acho. Awawa maona kuti kumatenga ndalama za mafuta nkumakapereka kwa anthu kuti azitibweresera mafuta. Ndi machanelo sizingochitika ziwanda zimakhala zili involved mkatimo madimoni amakhala kutakataka mmene momwe kusewera nawo move madimoni amasewera nawo ya madiru itu kunena fondi kuba ndikochokera kwa satana kumene kumagwira andale sakumva tu munthu ndikuba kumene kumagwira mapolitician. Ndi move imene iyi imayenda limodzi ni mademons yake amene abwera kuzayendesa move imene amachedwa kuti ma Eromite demons. Ndiye kuti akabwera makosana amene wazosatira zache mdzikomo akasokoneza economic mismanagement imene imachita lead kuma crisis olekanalekana ankhani za chuma kugwira apa kuchimanga bwata kugwira uku mbwata kumbwita kumakhalira umbwita zinthu osayenda bwino amakhala makosana amene. Ndiye mukambwita mbwita mpamene zosatira zache pamabwera high inflation and cost of living. Ndi mmene laonera kuti machesi afika pa 2000 khani zosausa mchere wakwera osati masewera, sugar wakwera osati masewera chifukwa zimene zimabweresa high inflation. Mukafunsa nyamata sukulu ndi unena pano zakufotokozera ni bwino inflation ndi chinthu china kanyama kali miyendo kaingati kaya ndikawerenga koma kali ndi miyendo kamayenda ka inflation ndikamene kamapangisa kuti zinthu zizikwera basi sanga mumva kuti fetereza ali pa 2 million kazumveka kaya zimenezo zimabwera ndicha ndiye kudula kwa zinthu kumene kumayamba kuchitika chifukwa chakuti satana watuma ziwanda zache wakagwira amene amayendesa chuma mdziko kuyendesa boma mdziko zosatira zache nzika zimakakumana ndi high inflation ndipo timayamba kuvutika. Lero abusa pa mpingo ndalama mukwalipira ija si kwakwana chifukwa cha high inflation yachokera kuti
ndi mpemera wochoka kuma Elomai umene umayenda via politicians ulendo ku government kukachosa mipando anthu amene amadziwa ntchito nkukalowamo iwowo kuti akachite implement the Elomai system imene Yohane 10:10 akuti sikudzambala koma kuti ikaphe kuba ndi kuona whether you like or not ndakuba amachitidwa influence ndi ma Elomai. Tili pamoto kaya Mungu ayang'ana yena amene angosankhidwa kumene mboma limeneli kuchokera mwasankha paja kusafika lero mwaone inuyo nokha mukutha kuona kuti watithawa munthu indi masitepe kale 20 ali ku ulemerero kuchokera siku asankhidwa lija kufika lero ndikupasidwa maudindo mboma atithawa kale ali kutali kwambiri mukayang'ana nyamataje mukapeza ali patali atithawa kale chifukwa iwowa amachitidwa supplier ndi ma Elomai amalandira chithandizo kuchoka kwa Lucifer ndi chifukwa chake wandale amalemera koposa chifukwa ali ndi pipe yochoka kuma demons imene imakalowa matumba aboma ndikukatapa makobiri imene ndikumpasa tima channel take amatidziwa Lucifer layo mothandizika ndi anyamata amenewa patunda amakapezeka kuti munthu anali apa uja watithawa simwayiona ngani yayikulu ikuchitika lero amabweresa high inflation amatero ndikulabwerezanso kupepesa kuti LCD ya lero ikuvuta ati mitambo pakadali panopa kugwa mvula ndiye intaneti sikuchita bwino koma mmene zinali kuchita bwinomu uyuyu classmate atenta amanena kuti zimenezi zimabweresa foreign exchange shortages zimene ndikuzichulazi zimatikuza ana mulungu ndalama yakunja imayamba kusowa sikuti ndalama yakunja injoposa kotani ayi koma ndi njira zimene chirombo cha dziko lapansi satana ndiyerekezi anayika mphamvu zake mu ndalama ndi anasankha ndalama zina kukhala za mphamvu kuti zikachite dominate ku dziko lapansi zikagwire ukapolo maiko ena. Tsono Malawi ndi mmodzi mwa kapolo wa ku dola inangwira ukapolo ndiye maiko ambiri ali pansi pa ukapolo wa dola ndi world empire money imene ikulamulira money amene akulamulira kwambiri amene amachita dominate ku dziko lonse lapansi ndi amene timamutcha kuti dola. Ngakhale mukapita ku secret archive mukapeza kuti dola akuonekera potero, mukapita mu secret organization achipembedzo cha satana mukapita ku magulu a satanic mumakapeza kuti mapiri a dola. Ife amene tinali ku satanic timachita dziko limeneli ndi dola. Ku satanic kwathuko amayenera kuti tizikhala ndi dola chifukwa ndi imene imalamulira. Anayidzodza ndi Lucifer anayidzodza paja mukudziwa kuti pa dolapo pali the whole sin eye anayidzodza kuti zichita dominate. Ndiye timaiko tonse timakhala akapolo aja andalama imene. Tsopano awawawa achina Elomaiwa akayamba kunyambita mmenemu ndalama yakunja ichaso imayamba kukusowani mdzikomo kotero kuti pamenepo tsopano zinthu zofunikira kwambiri zimayamba kusowa. Failure of basic services and social injustice, kulephera kwa zinthu zofunika za dziko amabwera ndi achina Elomai. Kujomba kwa ma services ofunikira amene Amalawi akadapeza nawo phindu amakanika akabwera Elomai. Mudziona kuti chipatala chabwinobwino zomangidwa bwinobwino koma service ya kuumoyo kuti ikaende bwino ndalama ilipo koma kuti ikaende bwino kumaona kuti pali zosowa zambiri. Mismanagement komanso failure of basic services, kulephera kwa zinthu zofunika kwambiri kuti zikaende bwino akuti kumeneko kwatipeza
akutero classmate adenta nditoperepa njira chifukwa tsopano zafika pozimiratu kulephera kulankhula chapanja kukweza mpaka ndikuwerenga chere not wiki not available. Mfundo yosiriza imene anadzanena classmate adenta kuti ziwanda zimene zizabweresa kuboma latsopano ndi diversion of fund for corruption. Mukati diversion of fund iniyo mukudziwa bwino kuti ndalama zimene maboma onse takhala tikukhala mowa zinkabwera ndicho linga choti zikathandize chakuti ndi zimene zili kunyambadwe zicha, zili ku area 10, zili ku area 43, zili ku airwing, amangira manyumba kumene kuti akuti manyumba onsewa ndacha kuti chakuti banda kuti oye zikumveka kaya zikumveka the diversion of fund. Mzimu umene wana mulungu umabwera ndachina Elomai. Now pamene ndikutseka chifukwa network yaleka kumveka ndikusiye nipa kuti ma demons ochedwa ma Elomai amatenga mbali yayikulu mdziko kwa ndale powatsogolera kuti ayambe kupanga ziphuphu kufuna kukwanilisa mawu pa Yohane chapter number 10 verse number 10 kuti siku dzambala koma kuti ikaphe kuba ndi kuononga. Mwanjira ina akutitanthauzira kuti maufumu ndi maulamuliro amene timasiyira anthu andali timagwanawo m'mavuto kawirikawiri ndipo phindu lenileni limakhala locheperapo chifukwa anthuwa ndi pampunga pa ziwanda zimalamulira, anali abwino, amadziwa ntchito, amadziwa zachitetezo, koma pa mtundatunda amalola kuti malupuho azikhalapo. Komatu ine ndimafuna ndinene pano momveka bwino kuti imene iyi ikubweresa loophole in a computer. Ma Elomai abweresa loophole in a computer. Pakhala dzenje tita ngati anthu a mulungu, ana mulungu, zinthu zina ngati zimene zitikamva pokhala kuti zimatikhuza. Uwu ndi ufumu wa satana wachina Elomaiwa ndi ziwanda zimenezi. Tingapemphere ndi kuzisokoneza mapulani yawo, tingapemphere ndi kuzipanga dismantle kuzichosa pano kukazika pena, ndi kukhala totally disorganized ndi pemphere ziwanda zimenezi. Kuti kazileka ndi zimene zimalowerera mpaka m'machalichi, kukayamba kutibera makobiri mchalichi, kukayamba kupanga mismanagement funds za mchalichi. Amakhala ma Elomai yomwewa sinanga amachoka kumtunda kuja. Musaiwale kuti mamembala omwewo amene ali kuchipani ndi mamembala omwewo amene tasankha uchechero nda amene so ndasungi chuma kubomako. Iyeyi ali nawo mu system yokuba mu systematic corruption kunchito kwake. Iniyo munango nsankha kuti pakuti anapanga za accountant ndi munampasa treasure, koma ali mu systematic corruption kunchito kwawo. Akabwera pa office yake ya ndalama ya kuchalichi kwake, akabwera siku la Sabata akubwera ndachina Elomai nkuzalowe sanso loophole in a computer, loophole mu chuma cha boma, loophole mu chuma cha mpingo. So ndizo tikhuza ziwanda zimenezi zimabalalitsa ngakhale kayendetsedwe kabwino ka ndalama za pachalichi. Nawonso atsogoleri amalephera kupanga manage bwino ndalama zimene anthu akupereka za chachikumi. Ma Elomai akabwera mdziko chifukwa amafikira kwa anzathu amene ndi mamembala athu m'machalichi mwathu, ndi amatitengera ziwanda zimenezo ndi kutibweresera mchalichi. Elomai afika mboma latsopano. Kweza maso nuyang'ane kumapiri mpaka tsiku limenero. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso usaiwala upanga subscribe. Sikomo. Amene mumaonera
Okay, I would like to ask anyone who watches this channel, Mabena Studio, to like, comment, and share also to others, so that they should know that there is this channel. And mind you,